Agent 540! Apalabas, nagpudno ni Adolfo ko ni Ella nga isuti kayat nang asawan. Itimet ka adda da Leonardo iti restaurant. Adda nang nagda anagpaltog. Iti sa balya bangir, iti panagawid ni Adolfo akadwana ni Ella. Nadlaw ni Ella asaan na kayat ni Rowena ti kadana iti balayda. Itagagayem denggin nyo tituloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Papa, narigat ti basta agtalaklatan. Diyak kayat amaungaw ti kinabaknang tayo iti awan kaus-uskan na abanag. Panagkuna kat sana maaramid ni Ella kanyak ti kasta, Rowena. Sabagay, awan karbangak amang lapad iti pagragsakan nyo, Papa. Concern lang amin kada kayo. Rowena. Sige, Papa. Aramidin nyo ti kayat yo. Makaammo kayo. Baknang tanton, Rodi. Abayan ako ng tigas tayo. Kaayan ayat kon tila kay abalo, abak na. Onya. Iti saan nga agbayag? Makagatang tan itinginginaan a kotse. Wow. Itala na dalaw ko ta alahas mo. Nakalam ka na kita. Asino pa'y ko man? No dini Adolfo akaayan ayat ko? Balitok a kwintas kan singsing. Madlaw ang nginginaan da kita. Siyempre mata. Kwarta akladay chaya. Ila, kwarta ang laday jabak na. Mayata kiti panggap mo. Ngem, di ka pa ikutan kan kuwana. Rudy, amamo na kon. Kwarta lati kayat ko kany kuwana. Ala, lalayang nga ron tap no mabiit ti babak nang ta. Wan? Amo dita? Kwarta laang, ti pagasman ta. Oh, mabit lang tasong batang tiyawag ko. Napataglakit diti bagati amo. Sir, papaayaban na ka no? Wen, napatagtibagakan ka. Anya dayta, sir? Ada secret mission ta. May papanday to itinapasamak a pamapatay ti kalabas. Tinegosyante ani Arman Bartolome, sir? Wen, nasken na makalatay tilid, may papan iti insidente. Anya nga ta ti motibo dagiti nang patay iti negosyante? Maamuandan to. Agsagana ka. Tay tamot lang. Rogyantan tag-imbestigar. Nakasagana ak akanayon, sir. Nasayat ni Rod na kasta. Mapantango mo na, itinakapasamakan ti pamapatay. Sir, nakabatog tan itinanganan ta iti ang restaurant. Wen, dito itinangiparadaan day di Arman Bartolome ti Cochina. Sakbay a pinaltugan na. Saan ka di nga isutakin ko ko iti pastak ang maipatpatak der iti balaso iti kalsada, sir? Wen, sigun itinagdamdamagan ta. Restaurant kanu day ta may patpatak der. Nalaw nga a restaurant. Kas makitak iti perspective yun na iti wala. Baknang day di Arman Bartolome. Pasig a professional dagiti anak ng adda iti abroad. Sir, jay babae abing mapamanipod iti kotse ang nagsardan. Nalabit nga iso ti akin kukwa iti nakaibatugan ta restaurant. Madlaw iti langan. Wen, anak day ta ti bigtam a negosyante ani Adolfo Salcedo. Nagpintas a babae. Wen, agmay-may sa day tanganak. Sigun ka dagiti amam mo, amakam-am mo mat kadakwada. Sir, Ha? Anya tar aramidon ni Rudy ditoy. asino a Rudy, sir? Diyan nakatakdere ti sango ti pagtagilakwan iti pagwarnak.
Jay nakamangisit kan nakakanlugong iti Volcam. Wan, ti amok ket nakabalod dayta ijay provincial jay. Ha, dayjay. Imadayon. Kartingam, surutun ta dayta tao. Adolfo, masapol ko ti kwarta? Pangaramatam. Siyempre, adamat katangag, ha? Mano ti masapol mo? 50,000 pesos. Ha? Inagag-shopping? Gumatangak iti agkakangina akawas? Okay, sana parikot ti kwarta kanyag. Gatangam ti kayat mo, Ella. Agyaman na, Adolfo. Talaga, anapatigakan ka. Wan, Ella. Ipaay ko ti amin kan ka. Gaputasikan ti reyna iti da ito abalay. Angam aging ka ita. Di nakpaila kasarsarita ti anak mo, ani Rowena. Pasensya amon ti anak ko. Nabanugla ang mga asikaso kadag iti negosyo mi. Ikanak nga rodan iti igatang ko iti baro akawas ko, Adolfo. Tama pa na ko. Okay, mabit lang. Tamang iruwarak iti bolt. Wow! Nagpintas ka matan iti na suot mo, Ella. Siyempre, matan. Nagsiksi ka. Bagay kang kadatam miniskirt. Ayan tayo kwarta nga eh. Anya ang kwarta ti sasawang? Pinagsaritaan ta maipapan iti panang hut-hut mo iti baknang alakay. Aha? Ko nakirmat. Di nakpainig ka na iti ado a kwarta. Anya? Nagawid akla dito idagustan, tada napatag nga inalak nga usar ko. Kahit mo saman, pumanaw ka matlang. Agsubliak matlang iti dakkel abalay. Kasano akon? Sabay ka iliw ka. Di ka matanaka, Matagi ko anak to matlang. Busy ak namin ita. Ella. Sige, inakon. Agur-ura yun ti driver ko itirwara. Uy, sabali ka ito na. Ada pa yung driver mo. Siyempre, baknang ti hot-hot-hotag. Ado ti kotse na. Ella, awan ka dito ura, 10,000 mo dita. Awan. Bakit matingkan ka anak kirmat ni Adolfo? Aguray ka man. Abay. Kasano nga ro ta mahut-hutam ako nam, kat nakirmat man. Ha? Ha? Sige. Mabana ko, tamatagtaganan di driver ko. Nadlaw ko nga agliblibak ni Ella kanyak. Magsaga na kanyak dayta. Numapanak nakak nga agul-ulbud lagayam. Adda ng piyansa, wenno timulong kini Rodi Marasigan iti kaso a pamapatay. Isumot la nakarwar iti pagbaludan. Sir. Awan panagtalag ko iti dayja at traitor. Apay, sir. Pangas, ken nagbalin a mayor iti selda dos dayjay. Pagbutbut nga nagiti balod. Anya? Doan abulan tinapalabas kalpasan a nakarwar iti pagbaludan. At dan tinapapatay. Anyat kaya't masawan, sir. Adda nga ta pakainaigan na tinapasama ka pa nagpaltog. Basta, awan pa nagtalag ko iti dayja tao. Anya kumamot ti motibo na, tapno patayin na ti negosyante. Patapatak lang dito eh. Sana sigurado. Nalapit ang nagbalbaliwan di kaya Rudy, sir. Siguro. Papa, adaman madlaw ko Anya dayta, iha. Kaslamatan reyna ni Ella dito'y balay. Apa anak ko nam di kasta, Rowena? Kitaan nyo Kitaan nyo tilanga na anak kaida ijay igid ti swimming pool. Kaslamatan Donya wano senyorita. Sika talaga, ti lamad-madlaw mo. Bye-bye am kadilatan, taagril relax. Kasanumat kamin, Papa.
Masansan akas ta ti makitak nga aramidan na. Kanamuyo? Kunapay dagiti babaunan, anatangsit ka no nga agsasao. Kan nalaing nga agibaon. Papa, di na pa'y ammo ti tumulong iti trabaho. Day talatan agpapapintas ti aramidan na. Iya, nagado ti babaunan tayo. Sana narumbang agtrabaho pa dito'y balay. Anya? Ngam, papa, saan narumbang ti kasta nga aramidan na? Laglagi pamiha. Ni Ella ti agbalin amay kadwa nga inam. Kat sapay la kumatamaklon mon. Papa, katawunak laang dayta nga Ella. Diyaka mo. Ngam talaga nga awan panagtalag ko kankwana. Kan maysa, di tay am-am mo. Diyak am-am mo kunak kuma. Di tay am mo no anya at talaga ti kinatao na. Papa, amangan no tila ang kwartayo ti masapul na. Rowena. Rowena, mabit man lang? Awan ti panawan ko ang makisarita kan ka. Saan ka kumabastos? Nasiputan ti panangkitam kanyak itay, iti nasakit. Anya? Dati lang ti may bagakan ka. Di nak mapapanaw iti day ti abalay, tasyakon ti asawa ita ni Adolfo. Nagpuskol matan ti rupam amang ibaga kanyak iti kasta? Ay ayatan nak ti awam. Iso nga awan ti maaramidam. Anya? Iso ana siyak ti sika? Di na kun bibyangan. Tinampanak? Awan karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Taadda ka dito'y unag ti balay mi. Anya? Diyak kayat nga ibaba ti level ko kan ka. Di adalak. Kan baknangak. Sa anak akas kan ka. Asisik karudan a babae. Adolfo, kita ang di pingping ko. Naglabagan, kapoy di palang tumpa ni Rowena kanyak. Anya? Tinumpa na ka ti anak ko? Saan na atong pati naramid na kanyak? Impungot ng pahaya. Iya. Sana mapalintikas na ngay naramid na kan ka. Diyak kung manusan dito, Adolfo. Kanayon nakasaktan ti anak mo. Anya? Ang apay nga italang ngay bagam kanyak ti kasta. Pampaninuyak lang ti anak mo. Ngam ulit-ulitin na matan ti mang pasakit kanyak. Aglablabasan ni Rowena. Sige, takasaritak ni Rowena. Una mong, sana parikot deta. Nalakalang aramidan. Agkita tangarot iti sigo, damong. Bye. At naman ipatrabaho ni among. May isang enchik. Bilibak mat ka ni among. Tapasig alaga tinigosyante ti kayat na nga ipapatay. Asino nga taday tagtok-tok-tok. Awan matya mo kami sitak. Isagarak ti palto ka. Narigatan. Amangan no kabusor ko dayta. Rudy, apa di mo lo katantiri daw? Diyos ka. Nimot gaya, Mela. Mabit lang! Nagbayag kalakit din amang ilokat itiri daw? Pasensya kan. Jak pagarupan na si kagayam tagtok-tok-tok. Ala, sumurad ka. Kita ang tinaramid mo kanya Ella. Pimanawan,
Gapo iti panang pasakit mo kan kuana. Rumbang lang nga pumanaw, Papa. Nagbastos ang makisarsarita kanya. Ngam sana rumbang at inumpa kan impungot mo ni Ella. Anya? Kasta ti imbaga na, Papa? Impungot ko kano? Wen, iso ti impulong na kanya. Anya? Nasimpet ni Ella. Iso asan arumbang ti inaramid mo. Saan lagayam abastos dayjay nga Ella? Ulbod pa'y. Anya? Saan napudno nga impungot ko ni Ella, Papa? Natungpak lang itinaminsan adaras. Ulbod dayjay at tao. Huston, Rowena. Saan nga ulbod ni Ella? Aglablabas kan. Di nakbayan respetuan nga, ma'am. Dahito iti bagakan ka. No saan nga agsubli dito'y balay ni Ella? Sikat ipapanawag, Rowena. Anya? Anya ti mapasamak iti dayta anay baga ni Adolfo, iti anak na. Gagayam di liwanag enggen, ti tuloy ti serye tayo itaalawats, iti drama tayo anapalwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulliser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical and musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kendaytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay